Jahimees metsa sees tõusid koerdalles, sarve hüüb, kostab nüüd veest talles on püid. Eesti jahimeeste maine on madal ja metsades toimuvat varjab tihe saladuse loor. Mäletatavasti lõi vintis jahimeeste vapper seajaht läinud aastal Saaremaal laineid nii siin kui sealpool Soome lahte. Rahvas valis sellega möödunud aasta kõige loomavaenulikumaks teoks. Lisaks juhtus novembris Saares Salme vallas raske õnnetus kogenud kütiga, kes endale kuuli kubemesse põrutas ja koha peal hinge heitis. Läinud aasta lõpp oli meie jahimeestele üleüldse väga vilets. Üks õnnetus ajas teist taga. Uskumatu, aga ühel nädalal juhtus jahimeestega suisa 3 õnnetust. Viimase neist küll põhjustas vihane kult, kes jahi ajal rallisõitja Ago Ahule kihvad sisse lõi. Tundub, et meie metsavalitsejate ebaõnn jätkub ka sellel aastal. Nädalapäevad tagasi juhtus Viljandimaal järjekordne õnnetus ja kohalik jahimees kihutas kuuli silma oma lihasele vennale. Ehk suudab sellele mustale nimekirjale lõpu teha Eesti jahimeeste seltsi uus tegevjuht. Hiljuti ametisse valitud Hegne Lump on lubanud jahimeeste hea maine taastada. Igal juhul hakkab 13-aastase jahimehe staažiga Muhu naine esmajärjekorras just maine parandamisega tegelema. Leisis elava Vigala Sassi sõnul tuleks aga mehed kõigepealt laskma õpetada. Ja kui jahil õpitakse ka selge peaga käima, siis maine taastuvat iseenesest. Seal on näha nende ummerite jäljed, kes seal käivad öösiti ju nende suurte lampidega ja neid taga ajamas. Kas on lubatud või mitte lubatud, aga niisugune asi see toimub. Ainult jätavad tihti peale ju loomi metsa, nii meil siin on sisse tulnud parki, on ju täiesti puruks aastad loomad. Paraku juhtub seda, et see laskepraak on üsna suur, et lastakse üsna vastutustundetult, et kui midagi nähakse, vajutatakse ka päästikule kohe toolimata sellest, kuhu see kuul tabab. Aga teine asi, kus see praak tekib, on kokkupõrked autodega, kus tegelikult autojuhid ei teata sellest keskkonnainspektsioonile. Tegelikult ei vastuta metsades toimuva eest ainuüksi jahimehed. Paljud jamad saavad alguse just salaküttidest. Paraku jäävad salakütid imeharva vahele ja kõik apsakad kirjutatakse jahimeeste kraesse. Saaremaal Leisi vallas metsades käib Vigala Sassi sõnul kontrollimatu jahitegevus. Kui on niisugune lamatise aeg ka või mõni siin nimetab seda surutise aeg või mis ta on ikka rohkem lamatise nende moodi. Vanasti oli stagnatsioon, mis vahet sellel on. Ja siis inimene peab ära elama kuidagi, talumees ka. Kui sul ikkagi lehmakari ära nüliti või nüristati ära, nii et enam lehmasid ei kasvatata. Ei võetud piima vastu enam kuskil. Ja nüüd on niivis, et inimestel ei ole ju alati ninaisistki, eks nad siis peavad vaatama kergemalt vastupanu teed. Ka Harjumaal käivad asjad täpselt samuti. Loo jahiseltsi esimees Margo Hanni ei kuule Sassi jutus midagi uut. Kõrval seltsist alles oli juhus, kus leiti kraavist üks kits, millel oli lihtsalt ära lõigatud tagakintsud ülejäänud korrus oli jäetud sinna vedelema. Et see on niisugune ka üks nagu mitte sobilik tegevus, et kui lastakse loomi, et võetakse ainult üks tükk sellest küljest ära ja ülejäänud jäetakse lihtsalt kuskile metsale riknema. Et see ei ole kindlasti eetiline tegevus. On kuulda, et nad tulevad kohe täitsa majade taha tulistama, jah? Jah, see on ka üks probleem, et tegelikult lastakse üsna majade vahel ja pimedas võõrast piirkonda mitte tundmata võib see kuul väga kergesti sattuda mõni inimese aknasse näiteks. Et veel hoidku selles, kui mõni inimene pihta kuskilt saab, et üsna vastutustundetult tegutsetakse. Selge, et salaküttimise vastu peab võitlema ja Loo jahiseltsi liikmed otsustasid oma piirkonnas korra majja lüüa. Seltsi esimehe Margo Hanni sõnul nende jahiseltsi meestel eetikaga probleeme pole ja viinaninad polevat nad samuti. Kõik jamad sealmail hakkavad pihta just salaküttidest. Nädalavahetusel peeti loometsades jahti, seda puhku püüdsid kohalikud jahimehed salakütti. Kui hullu kahju nüüd need salakütid üldse teevad?
No olen salakütis, kui on inimene, kes tuleb laseb lihtsalt suvalist looma, siis on see kahju kindlasti suurem, aga kui tegu on võib-olla kuskilt teisest piirkonnast mõne jahimeega, kes rikub lihtsalt eeskirja, et ta ei tohi selle jahi ala peal olla, siis on lootust, et ta laseb ikkagi vastavalt siis eetikale loomi, et ei lase tiineid ja nii edasi. Sõjaplaan oli iseenesest lihtne. Metsavaheteed kammiti läbi ja otsiti võõraid masinaid. Ühes kontrollpunktis jälgis uudisimulik Reinu Vader meeste tegemisi pealt. Tunnid möödusid ja lõpuks kuuldi ühest metsatukast pauke. Parkla eest on üks tee metsa sisse, ma kardan, ta peaks sealt välja tulema. Ta peaks juba väljas olema, tegelikult kontrolli kindlasti seda, kas sa tuled värske teeled välja. Ma saaks siit poolt ette minna muidu. Semtu ees, maja ees praegu, ootan. Täpselt, sa võid tegelikult natuke metsa sisse sõita, siis sa jõuad talle ette kohe, et kas vaata, mis ta teeb seal. Mine kas või jala, et ära autoga mine, siis sa ei torka silma kohe. No ma saan teiselt poolt tal tee kinni panna, et on jälle lõksus. Tegelikkuses siiski püssid ei paukunud ja tegu polnud salaküttidega. Jahimeestel jäi vahele hoopis üks loodusreostaja, kes metsas lõket tegi. Vennike anti kohale kutsutud Keskkonnainspektsiooni ametnikule üle. Pooljuhuslikult sattusime peale tal koostöös politsei ja Keskkonnainspektsiooniga suutsime ta ka vahele võtta, et selles mõttes, et vormistati protokoll ja järgmisel nädalal peaks ta minema vestlusele. Tundub, et keskkonnainimesed võtavad asja tõsiselt, et laupäeva õhtul tulid kohale. Uskumatu, jah? Et selles mõttes, et väga, väga positiivne, et inimesed hoolivad, mis loodusega tehakse. Kas need prügikotid on ka sinu omad või? Jaa. Millal sa need siia tõid? Jah, käisin ka ennemist. Käisid, jah? Ja. Aga räägi, mingi loogiline seletus peaks olema ju. Talvel kummi põletamisele metsas. Ongi loogiline seletus. No räägi siis. Loo jahiseltsi liikmed lõid agaralt kaasa Teeme ära kampaanias ja kodukandist koristati ära suur hulk prügi. Viha teeb nüüd aga meestele see, et Eesti inimene ei õpi ja käitub ikka nagu siga. Tänaseks on juba uued prügikuhilad Eesti metsade alla tekkinud. Teeme ära 2008 kampaania raames koristasime üsna mitu pikka teelõiku prügi ära ja sealt samas ka, kus see antud kummipõletaja siis oma rehve põletas, et mitmed prügikotid korjasime sealt ära ja võib-olla oli tema või siis tema sarnased inimesed sinna need prügi täpselt samuti viin, nagu täna oli. Aga õnneks täna siis saime selle rikkumise ära fikseerida. Ega ainult prügi ja loomakorjuseid metsa vahelt ei leita. Teinekord tekitavad leiud tõelist õõvastust. 2. veebruaril teatati Keskkonnainspektsiooni ühest tugevat lonkavast põdrast ja selle põdra järituse käigus siis leidsime kraavist ühe inimese surnukeha. Kui Eesti jahimehed kütivad üldiselt mõistlikult ja jälgivad, et ulukite populatsioon oleks ühtlane, siis salaküttidele pole midagi püha ja tuld antakse kõige pihta, mis ette jääb. Just seepärast teevad loomehed veel päris mitu reidi metsadesse. Salaküttide elu lubatakse põrguks teha, ehk on siin eeskuju ka teistele jahiseltsidele. Huvitav, millal Saaremaal Leisi vallametsades ka kord majja lüüakse.